Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekram Ullah. Aziya 23 tarík januwari 2025, bicíbbaror hóbor. ARC News. Hóboror surki: Bangladec loi UNHCR loi gorér mocwara Rohingyar hálot. Malaysia zaibolla kucíc gorédde Rohingyar gereftar Thailandor hókumotor. Kan raijjo Mondu elahat Murung ókkolore borazuri dóri Mog baigit golar hoiyé Murungor zimmadare. Kan raijjo Bútirong elahar Rohingyar hóbor nofar egana guccíye. Hóboror tofsil. Bangladecor toita hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunus Switzerlandor mazé sófor ói aiccé dé íbar mazé UNHCR or zimmadar Filippo Grandi loiyóre boiçókot mocwara gorí aiccé dé yíanore Bangladecor hóboror mazé lekíyore aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkol Bangladecor zobinor uore sára loi asé dé ítarar wafesir mamlar babote uddú Rohingyar hefazotor babote UNHCR loiyóre Bangladec loiyóre sóiyi torofór mocwara goijjé dé yíanore yó Bangladecor hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana dec duniyar torofóttun báfa sinta goríyore Rohingyalla bálayi torikar ham gorí zaibolla buliyóre Dhaktor Muhammod Yunusor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana becá-becí Rohingya ókkol din din Bangladecót foóñsedde yíanore yó Bangladecór torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana UNHCR or torofóttun hár thaimor mazé Bangladecór fúañti ittiyai ham gorí zaibo dé yíanor dó Rohingyalla buliyóre yó Bangladec loiyóre UNHCR loiyóre báfa sinta gorí zaibo dé yíanore duní dhaáiyor torofóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé UNHCR riport. 2016-2017 mazé Arkanor otóni decitta Rohingya musolman ókkolore hókumot Mog nafarot tóur ókkole jinosaid gorónor zoriya 10 lakor uore Rohingya ókkolottún Bangladecor zobinor uore refujir mukabela gorí aá foredde Rohingyar bútottu dó 6 lakor uore Arkanot baki asé dé Rohingyar bútottun Malaysia zaibolla din bodin kucíc gorí aiyédde Rohingya ókkol monzil mozin foóñsiyó nofarér. Ehónor thaimot din din hókumot ókkolor hátot mazé dóra hadde yíanor riport ókkol faa zadde yó asé. Thailandor mazé 42 zon Rohingyare dóri faijje hoiyóre Thailandor fulicor zimmadaror torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana mongolbaror biínna 4 baijjé dé thaimor mazé Thailandor doriyat bácedde endilla but ekkánore Thailandor hókumotor torofóttun dóijje dé. Ér bútore 19 zon morotfuain, 23 zon maiyafuain, 15 bosóror niso asé dé endilla 12 zon gurafuainó cámil asé dé yíanore Thailandor hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana tará hái loi nofarí becá tokolifot asé hoiyóre yó Thailandor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Disemboror 16 tarík 2024-or hálotor mazé but yían Bangladecór é saidottún neillé dé but hoiyóre yó Thailande tadarat ókkol goríyore aiccé dé yó asé. Ar dhákor torofóttun Malaysia zaibolla kucíc gorí aiyédde Rohingya húdunore Bangladecór torofóttun dóijje dé yíanore Bangladecór nobahinni hoóde tarár torofóttunó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana 20 zon foijjonto dóijje dé, éçe dhalaló dui zon cámil asé dé yíanor riport faa giyé. É dhalalor bútore ek Bangladeci dó ek Rohingya yó dhalal asé dé yíanor riport faa giyé dé yíanor fúañtiyana tará Teknafor Basara hoóde eriyar baiyóre zadde thaimor mazé Bangladecór hókumotor torofóttun dóri faijjé dé buliyóre yó Bangladecór torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana din din Rohingya ókkol kemp ókkolottún bidec ókkolot zaibolla kucíc gorí aiyédde becá asé hoiyóre yó Rohingyar ekzone elan goríyore aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express News, Mondu Daily News riport. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Mondu elahat asé dé Murung ókkolore yó borazuri Mog bagit goladde yíanore ek Murungor zimmadare elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana 91 zon foijjonto Murungor fuain ókkolore Mog bagiye dóriyore endilla Mog bagir fúañti ham gorí za foribóu hoiyóre elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena becá-becí Murung ókkolóre Mog bagiye dóriyoré zulúm ókkol, ocánti ókkol gorí aiyédde asé hoiyóre yó Murungor zimmadar uggúaye cé midiya ókkolor mazé riport zanai aiccé dé yíanor fúañti ena Murung ókkoló Arkanor zobinor uore ocántit asé hoiyóre yó Bangladecór Murung uggúar torfóttunu elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Chin World Media riport. Arkan raijjo Butidong elahat asé dé Rohingya Musolman ókkolór sóiyi hóbor ókkol faa nozar hoiyóre Bangladecór kemóttun ek Rohingyar hórkotiye ARC Rohingya midiya mazé riport diyóre aiccé. Arkan raijjo Butidong elahare Mog bagir torfóttun fúri lustan gorí baade Rohingya ókkolóre begór banai félaiyé dé é Rohingyar ínor hóbor cánti goríyoré egana guccí ókkolé fai nofarér hoiyóre yó kemóttun riport di aiccé dé yíanor fúañti ena Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé Butidong elahar Rohingya ókkolé bebár ókkol goittó dé Bangla simóddo mobáil ókkol bondó gorá báiye hoódde endilla riport ókkoló Arkanor bútottun faa giyé dé yó asé. Arkan raijjo Butidong elahar Ŋaárukka hoóde yíanot accíl dé Rohingya ókkol asé dé itarár honó cántir hóbor ókkol faa nozar hoiyóre Kutufalong kemóttun Rohingyar hórkotiye riport diyóre aiccé. Butidong elahare Mog bagir torfóttun fúri lustan gorí baade Butidongor manúic ókkol becá-becí fara ókkolor mazé zaiyóre toitta sára loir. É Rohingya ókkolé kissú egana guccí ókkol loiyóre Bangla sim ókkol loi hotábattára hoitó. Ehónor thaimor mazé 10-12 din foijjonto ódde é egana guccí ókkol loi cántir torof loiyóre hotábattára hoi nofarédde yíanoré yó riport di aiccé dé yíanor fúañti ena ek Rohingyar riport mozin zana giyé dé Butidong elahar Rohingya ókkolé sim ókkol estemal goittó dé iínoré Mog bagiye kobza gorí félai hoódde endilla Butidong elahar Rohingyar hórkoti uggúar torfóttunu riport diyóre aiyóre faijjé dé yó asé. Arkan raijjo Butidong elahat asé dé Rohingya ókkol ehón becá-becí tokolifot ar perecanit asé dé endilla riport ó Butidong cóorottun diyóre aiccé. Yían óiye dé Butidong riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.